Jæja, góðan daginn, Brandur heiti ég. Ég hérna í Cesaritz Colleges í Sviss og líka hluti af Washington State. Við skulum bara byrja á kannski kíkja aðeins inn og skoða hvað í gangi. Þetta hérna Washington State Hall of Fame. Hérna erum við með skólastofu sem er svokölluð svona vín skólastofa. Þetta er síðan bara svona venjulegt rými, almennt rými. Gífurlega skápaplásina sem allir með að nota að eigin vild og kostar ekki neitt og kannski við getum hérna kíkt inn í, ég sé að það er hérna opið inn í okkar stærsta fyrirlestrasal, The Ritz Auditorium, og það er hérna tími í gangi, allir gífurlega einbeittir. Þá er það bara önnur hæðin í skólanum. Hún er með gífurlega fallegt rými sem heitir bókasafnið. Þetta er ekki svona klassísk bókasafn, það er ekkert svona skemmtiefni þannig, sko. Það er bara fræðsluefni. Ég á mína uppáhald sinna, sko. Það er þessi hérna. Modernist cuisine, sko. Ég kem oft á skoðana. Bara svona í, það er nú kannski skemmtiefni út af fyrir sig. Þetta er César Ritz-hesturinn. Og allir eru bara gífurlega stoltir á honum, held ég. Sko, það sé best að byrja af fullum krafti frá fyrsta degi og ekki halda það að þú komir hérna í áfanga það sem skipti ekki máli, því að þetta byggir allt svo rosalega mikið á öðrum áfangum, þannig að þeir byggjast allir vona hvern annan og þú munt fatta það þegar þú ert hérna á áttundu önn að þú varst í tíma á þriðju önn sem að kenndi þér allt sem þú þurftir að læra fyrir þetta verkefni og svo framvegis. Önnur hæðin, hún er best, hún hefur loftkælingu, hann að reynið að vera þar, annarri hæðinni. Og ég kannski sýn ykkur eina hérna skólastofu, það er hérna, það eru rosalega vel útbúnar, sko, það eru pakkaðar að aukahlutum. Hérna erum við Sheraton á fyrstu hæðinni, sko, það er svona mín skólastofu svolítið, búin að eyða allri önninni hér og síðustu. Já, og það er allt til alls í þessum skólastofum. Skjávarpar sem eru svona snerti, alveg nýjasta tækni og Apple TV, þannig að það er auðvelt að tengja tölvuna sína þegar maður eru með hérna svona kynningar og dót og líka sko myndavélar til að hérna, ef maður er á Zoom, þá hérna getur maður verið líka alltaf í mynd sem maður svona flakkar á milli allra í skólastofunni. Þetta er líka bara ótrúlega góð staðsetning hérna í Brygg, sko. Það er allt til alls, sko. Þessi skóli, hann er svona svolítið nafn í bara hótel heiminum og þetta er alveg þekkt stærð innan geirans. Þannig að það mætir manni rosalega mikil velvild allstaðar það sem maður fer og talar við fólk sem er að reka hótel og svona og fólk er áhugasamt að ráða fólk sem er búið að, sem sagt, mennta sig í faginu. Þannig að ég er ekki stressaður að finna mér starf eftir ég útskrifa, sko. Þetta er bara það nytsamlegt að það er ekki sjans að ég sé ekki að fara að finna mér vinnu, sko. Þetta er svo miklu meira en bara að mennta sig, sko. Þetta er bara lífsreynsla, sko. Svona okkar á milli. Og þetta kennir manni svo margt. Ég valla gat haldið upp í samtali á ensku þegar ég kom hérna út. Og nú er það bara þýskan næst, sko. Hún verður masteruð. Hiklaust að koma og fari ekki bara César Ritz heldur skóla lífsins líka, sko.